Agmaymay sa tayo kabsat nga idiri ken ibagada di panagyaman tayo ken Apo Diyos. Agyaman tayo sipod ta ni Apo Diyos ket saan nga nanglangan saan na tayo nga binaybayan kadagiti kasapulan tayo iti inaldawan tao. Patcheck ka kabsat nga iti personal nga panagiinadalyo akas family. Iti leksyon tayo kada ito yung nga quarter may panggap iti dakkel a panagdinosor the great controversy ket naitid kada kayo kabsat dayjay nalawag nga pannakailaw-lawag dayjay panggap ni Apo Dios nga agpaay kanyam ken kanya nga agpaay iti iglesia na nga daytoy nga iglesia na ket kayat na nga isu iti agbalegi ngayon tunumay ni Apo Jesus. Sika kiniti siya, kundi kita maamin ngay ay tente nga kakapsat. Agmay-may satay ito nga sumabat kinyana, ije tangatang. Dayje kakapsat iti dakkel nga namnama tayo. Ada tayo iti lesson number 7. Ket sakbay nga agpatuloy tayo, payat ko kapsat nga kararag tayo. Bendito nga Diyos ang maming nga dapat sa dilangit. Agyaman kami launay, iti ayat mo nga saan pulos amarukod. Agyaman kami ama, ta hindi lang na kami, apaset iti nailangitan a familia. Agyaman kami iti panang salsalaknib mo kada kami, panang binbendisyon mo kada kami. Agyaman kami ama, kada ito nga gundaway nagkakadua kami manen. Tapno adalan mi iti leksyon nga isu itin sagana nga agpay. Isanto nga espiritum isu kaditi mangidalan kada kami. Dinagan mo Diyos ti may daydayaw, itinagan na po Jesus, dinawat mi digitoy. Amen. Iti title na kakabsat, iti lesson number 7, ket naguyugoy babaen itinamnama. Motivated by hope. Ket itipaset nga mayulo tayo kakabsat. Masarakan ijay Isaiah 25 versikulo 9. Na isurat ket basaen tayo. Ket maisaunto iti dayta nga aldaw. Adtoy daytoy ti Diyos tayo. Isu inururay tayo. Ken insalakan na tayo. Isu daytoy ni Jehova. Isu inururay tayo. Agragsak tayto. Ket agrag-utay to. Iti panangi salakan na. Itadadalan tayo kabsat, ket ito'y dakdal panagdinosor, adda iti duwa, there are two warring factors. Ni Apo Diyos, ken iti kabusor na nga ni Satanas. Kadigiti imununan kakabsat nga inem eleksyon tayo. Nalawag nga insuro na kada tayo, nga addan iti nangabak, isuna ni Apo Diyos. Adameten iti naabak, isuna kakabsat ni Satanas. Ket adda digiti tattao nga isu iti pinili ni Apo Diyos. Sino digitoy? Digijay nga inayaman na babaen iti ebanghelyo. Ket babaen iti pamati inawat da dayjay nga kinapudno. Digitoy kakabsat, digijay nga inladawan iti Santa Biblia, dagiti sa santos. Here are the patience of the saints. Anya ti panangiladawan ni Apo Diyos iti maysang santo. Salsalimutmutan na iti bilbilin iti Diyos, ken adda ken kuana iti pamati ken ni Jesus. Saan na nga kayat nga ibaga kakabsat? Let us please nga isu iti pagbukbukngan tayo no dadduma. Saan tayo, wenno sika, ganiti siya, agamak tayo saan tayo akayat, nga maayaban iti santo. Kunang ka, managbasula, isumot ti baga.
Ngem no ni Apo Diyos pinili na itimay sa atao. Akas pinili na itimay sa alugar. Ken pinili na itimay sa aldaw. Dayjay a pinili ni Apo Diyos na isina is separated agbalin a naananay, agbalin kakabsat a santo. I'll give you an example iti Biblia, a place. Malagip yu iti nakita ni Moses dayjay burning bush. Dayjay nga basit nga kayo ijilet ang isu kakabsat iti paglinlinungan ni Moses. Idi nga ipaspastor na digiti pangen at ti karnero ni Jethro nga father-in-law na. Maysa nga napudot nga aldaw. Ni Moses kahit na ti aginana. Napan ijay ayan ti kayo nga sigod nga pagin-inanan na. But there was a different situation now. Nakita na nga dayjay nga kayo ket sumsumgad. It was a burning bush. Ket idi umasidag adda ti nagsauken ko na Moses kunana ikatem iti pallukam ta iti ayan mo na santuan. Ken ni Moses kabsat he might have said to himself in bagana ken ni Apo Dios kasano nga nagbalin ana santuan kang kanayon nga daak dita. Remember this. It was the presence of God that made the burning bush a holy place. I'll give you another example. Dayjay a pagkapulo. Ibaga tayo nasantuan nga a pagkapulo, holy tide. Paggapuan dayjay nasantuan nga pagkapulo. Kanya ta pensyonado akon kakabsat. Retired nga rod niya, aggapu kadayjay ngan pensyon nga isu iti nag-itrinabahuak. Iti uneg idayjay pa nagtrabaho. Si kakabsat no businessman ka, aggapu kadayjay nga business mo nginteg ni Apo Dios. No agtaltalom ka, aggapu kadayjay nga produktom iti taltalom. No anyaman iti pagsapulang, dayjay nga apagkapulo, intunno inlasin mo ket insublim ken ni Apo Dios. That money nagbalinen a holy money. Kitang kapsat. Apay nga nagbalin ang santuan, ta isu iti tinagikwa ni Apo Dios kukwa kunan. Anything that God called as His kukwa na, tati Diyos na santuan, dayjay ket na santuan. Timi kapitong altaw, what's the difference? So digiti bagbaga digiti tuma, isuma lang, mabalin kang agpili. Ngem ni Apo Diyos, pinili na iti maikapito nga altaw. Because God have chosen the seventh day, it become His Sabbath. Agbalinen ang nasantuan nga altaw. Sikat, ken iti siya, pinili ni Apo Dios. Ang amin pinili na. Ngem saan amin ket imawat kadayjay a panangpili ni Apo Dios. Iti pagyabana, you have accepted dayjay nga panangpili ni Apo Dios. Isu nga kunana kay dagiti sa santos. Sublihan tayo sa the warring factor ni Apo Dios ni Satanas. Sa lakniban ni Apo Dios dagiti kukwa na. Iti panggap ken aramiden met ni Satanas dangran na dagiti kukwa ni Apo Dios. Dati kunana ti Biblia, ti kabusor tayo ket ari na agnger-nger ayon. Sapulen na dagitjay mabalin na nga dangran. Sino di sapulen na? Di barkada na? Saan? Sika, ganiti siya. Nga babaen iti power of choice tayo. Pinili tayo.
nga makikadwa ka na Apo Diyos. Ngem kunana ni Apo Diyos, I'm writing my meditation every morning. One of the best promise ni Apo Diyos, kanyak ken kanyang, in the meditation this past week, kunana, He who touches you, touches the apple of my eye. The most sensitive part of a human being is his eye. Para sakit. Ikunanan na po Diyos, sakbay da ka nga masagid, anak ko, sagidin da pa'y naumot na, iti mata. Anya day di nga namnama. Anya day jay anamnama nga isu iti nang guyugoy. Kadigid jay nga anak ni Apo Diyos. Manipod pa'y idi punganay ingana itata. Tapno mangtedmet kada tayo kabsat. Dayjay anamnama nga mangted kada tayo iti desisyon tayo. I'll go to the last part. What is our advantage? Dayjay desisyon nga inbaganan ni Josue, as for me and my house, agserbi kami to iti Apo. Denggan nyo kakabsat imbaganan ni Ellen White iti The Great Controversy, page 299. One of the most solemn and yet most glorious truth revealed in the Bible is that of Christ's second coming to complete the great work of redemption. To God's pilgrim people, so long left to sojourn in the region of the shadow of death, a precious, joyful, inspiring hope is given, is the promise of his appearing, who is the resurrection and the life, to bring home again his banished. The doctrine of the second advent is the very keynote of the sacred scripture. From the day when the first pair turned their sorrowing steps from Eden, the children of faith have waited the coming of the promised one to break the destroyer's power and to bring them again to the lost paradise. Anya di ko na nanilungan. Dayjay bukas, iti sao ni Apo Diyos, the Holy Bible, is the promise of God. Nga isu tinangtid tinamnama. Manengkabsat, iti urnos, iti leksyon tayo, ket agtaray iti talong. Umuna, anya iti naramid, iti kabusor, nga ni Satanas, tapno lapdan na, iti panagdakkel, iti iglesia. Mikadwa, anya met tinaramid ni Apo Diyos, tapno ipasigurado na, dahil panagbaligid iglesia. Ket iti may katlo. Anya ngay it-advantage mo. Anya ngay it-advantage ko. What is our advantage? Apan tayo kakabsat, iti umuna. Dati title tayo, ket may panggap itinamnaman. Anya iti inaramid ni Satanas, tapno dadaelan na, dayjay anamnama nga inted ni Apo Diyos kanyam ken kanyam. Ijay Matthew 24, 6 ingana iti 12. Dagito'y kakabsat, dagito'y pagilasinan na inted ni Apo Diyos. I will have to name them one after the other. Gubgubat. Apay ti gubgubat ket isu kakabsat iti usared ni Satanas. Maysa ket isu dayjay ipapatay. Satan, who is the author of sin, and the consequence of sin is death. Pagragsakan na no adda iti matay. Nang nangruna no digidjay amatay, ket saan da pay ana italaga ken ni Apo Jesus babaen ti sibibiyag.
panakarelasyon. Intun kakabsat no umay dagiti gugubat. Intun no umay dagiti nga rigrigat. Intun no umay dagiti nga bisingin ginag. Anya iti mapasama. Death. Itatakabsat there is an ongoing war between Israel and iti Palestine. Simremet iti maysa nga Arab nation. Isumanan ti gubatan iti Israel. Madamamit kakabsat iti gubat iti Russia. Manon iti natay. So many are dying. Daytoy iti maysa nga aramiden iti kabuso. Panagrigrigat, panagsaksakit, panagtutuok nang nangruna iti yaay ni patay. Kunana ni Apo Jesus, umadunto nga umadu iti rigat. Saan laeng adayta? Iti imbaga na pa ni Apo Jesus. Adunto dagiti sana pudno mamadto at tumakder. No aday ti pudno at ulbod. Kitamuta yung nga dagiti nga ulbod. Ket kadua iti kabuso. Tumakder to digitoy kunana ni Apo Jesus nga saan apudno nga mamadto. Iti inadal tayo din na panalawas kapsat may panggap ka daya duwang saksi, which is the Holy Bible, the Old and the New Testament. Dagitoy nga inbaga na ni Apo Jesus nga ulbod ang mamadto. Tumakdir danto ket adunto digiti allilawen da. Namon tayo din na panalawas is very clear. The doktrina ni Apo Diyos must come from the Bible. Ulitin. The doktrina ni Apo Diyos must come from the Bible. No adda iti mangisuro ken kakabsat ko. Ket iti ibagana, iti daan atulag ket awanan. Laglagipan. Saan nang usaren daydi duwa asaksi nga enten ni Apo Diyos. Nalawag daydi balakad na ni Apo Jesus. Sukimaten nyo dagiti sursura. What was the scripture during the time of Christ? Isulaeng iti daan atulag. No adda digiti umay kada kayo. Ket adu ka kapsat. Nga ibagada nga awan payen itilintag. Ibagak kada kayo. Dayjay ket mairaman kadayjay inbaga ni Apo Jesus. Dagiti tumakder iti mauding aldaw nga saan apudno nga mamatto. Kunana ni Apo Jesus nga itilintag ket mataginayo. Uri may sala nga tulnet, iti may sala nga hupa. Saan ang mapukaw, ingganang adda iti daga, ingganang adda iti langit. But here are groups nga ibagadan itatan, isuda iti pudno, ket iti ikasabada, awanen, iti lintay. Apay nga nagbaling nga kastakapsat. Because isubli tayo yung lesson tayo din na panalawas. Handan nga usaren, dahi duwa asaksi ngenter ni Apo Diyos. Usaren dahi baro at ulag. Apay nga kagura dahi daan at ulag. When taga-adu dagiti doktrina iti kinapudno yedaan at ulag. Nga saandang nga isuro. Daytoy iti inaramid ti kabuso. Gugubat, regrigat, bisin, umay ti panagsaksakit, pestilences, umay dagiti patay, umay dagiti ulbod a sursuro, manipod ka di ulbod a pamatto, umado ti kinarakas. Anyamit kakabsat, we'll go to the second part. Iti inaramid ni Apo Diyos
tapno iti iglesia na sika ket siya agbalay. Dayjay inbaga ni Apo Jesus iti Matthew 24, isu iti sungbat na kadayjay sa lutsod dagiti adalan, Apo anyangay iti pagilasinan tapno ammumin to dayjay aldaw iti panagsubli. So Jesus gave the signs of the times. Muy warning kakabsat. Nagrigat dayjay awan iti warning na. Awan ti pakdar na. We had an experience, hindi kat si bubukal pa lang ti Northern Luzon Mission kakabsat. Agapo, dagiti trabahador, iti nadumang nga paset, iti Northern Luzon Mission. At agapo di Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya. Apanda nga makimiting ijatacho. Damat tiga agapo ti Tarlac, Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Abraken, Ilocos Norte. Pandamit yatacho. Kadigiti at dada nga ang trabaho iti misyon, dagiti directors, dagiti administrators. Apandamit bisitain, dagiti trabahador. Saan na kanayon kakabsat nga dadayjay ko nata yung workers meeting? Iti desisyon idi, ada iti workers meeting iti daya, workers meeting iti Laos. So, dayjay na schedule nga workers meeting iti daya, napan kami. Kalkalpas kakabsat, iti napigsa nga bagyo. Parbangon, tamasapol nga agbiyahe kami, iti parbangon. Dua nga lugan, iti linuganan mi, may isang van, then may isang Isuzu pick-up. Iti nag-drive kakabsat, dayjay Isuzu pick-up, ket ni Pastor Marvin Diaz. Dadig direktor na kaduana isang. Usually we travel. Manipugartacho, Usurobio, Binalunan, Sumrek, sa mapanigi Santa Maria. After the bridge, adda kakabsat dayjay alternate road, igid iti Karayan. Sigud nga dalan mi dayjay, so normal dayjay. Kaya kita, digiti kakadwa mi lugan ke mayat iti turugan. And Pastor Marvin and siya, tungtong. Pagamulangan in an instinct, idada kami jeting nga iti kalsada di alternate road. In bagak ni Pastor Pias, i-break mo, sarding mo tilugan. Sabi, Pastor, just put on the brake. Idi in-break na kakabsat. Pati digitay nakaturog na direktor sa kadua mi likod, naring da apay-apay ko na daga. Idi kitain mi, idi sangwanan about 10 meters ahead. Dayjay nga kalsada gayang tinuted dayjay Agno River. No saan kami nga nagsardeng on a split of a second. Di mi amuno niya napasamak kanya ni karosa. Kunami awam man la pagdaar ijay. Amuyo ni Angko Diyos ay ayatin na tayo. He gives us the signs as a warning. Urid ka guggubat. In the sight of God, it is a warning. It is a sign. Ket amun tay kuma ang kas-anak ni Apo Diyos. We should be diligent students of the current time. Time, di mapapasamak iti panawin. Tapay, digitoy ang mapaspasamak. Are events nga ibagbagana nga asideg tayon kadayjay aldaw nga inkari ni Apo Jesus. Anya dayjay
nga kari ni Apo Jesus nga nangted iti namnama. Kadigijay nga anak ni Apo Diyos, idi, nangted iti namnama kadigiti anak ni Apo Diyos ita nga agdama si kaken isya. Mangted iti namnama kadigiti anak ni Apo Diyos iti masakbayan. Sao mismo ni Apo Jesus. Juan 14, versikulo 1 hingga 3. Pacheck adu kada kayo iti makaikabisa dahil sa John 14, 1-3. Saan kumang agpulkok dagiti puso yo? Mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanya. Ije balay ni amak adda adu apagyanan. No kumano saan akasta kinunak kuma kada kayo. Tainak isaganaan kayo iti pagyanan. Ket no inak kuma ket isaganaan kayo iti pagyanan. Umayak to manen. Ket ikuyog kay to kanya metlaen tapno adino tiyan ko adda kay met kuma. Mark the promise of Jesus. I will come again. There is a great difference when you are motivated by hope. No deji kari, ket I shall return. Amutay dejay. Kari ni General Douglas MacArthur. His word was, I shall return. Dagiti Pilipino kapsat, idi tiyempo iti World War II, inigamanda deje akari, daytoy nga general, I shall return. Amuyo, deje sa umasyal, nuhaan nga nagsubli ni MacArthur, han nga nakabaso, han nga intagbat, dayjay akarina. Ngem ni Apo Jesus kakabsat iti inkarinais, I will return. Mayat ka man, mayata man, nakasagana ka man, wenno siya, ket saan? Agsubli, ket agsubli. Ket daytoy kakabsat dayjay, pinagpagputan dayjay nga anak ni Apo Diyos, the members of the church. Nga isu iti nangitid kanya da iti balay. Now another part is, Pastor, anya nga iti pasit na dayjay panagtrabaho ti iglesia. Dayjay panagtrabaho iti iglesia kakabsat. Iti pasit na is ijemetlaeng Matthew 24. Inted ni Apo Jesus iti maudi a pagilasinan. And the gospel of the kingdom, anya, shall be preached to all the world. And then, the end will come. Anya the end ni Apo Jesus. Makipasit ka, makipasit ka. Anya laki din kakabsat. Manan signs of the times. Napan dagiti church leaders tayo iti Papua New Guinea. No, alam nyo dagiti report, the baptism was in thousands, in hundreds of thousands. At the DJ, in report ni Pastor Rosler Zamora, Assistant Director iti AWR, iti region tayo kapsat, meaning Southeast Asia. Nga dadayjay may isa nga kapilya, membro plus di pastor, na bautisaranda. Nagado. Anya iti bagbagana, as a student
of the signs of the times. Lagipin tayo. Dahil nga namnamang inted ni Apo Diyos kanyam, kanya. Pugno. Umayon. Dahil maudi apagilasinan. Ket ison iti mapaspasama. Dahil timot kakabsat iti panangiladawan ni Pablo dahil siya nga inanama. Ijay umuna ti Salonica 4, versikulo 14, ingana iti 18. Naisurat, basahin tayo. Tanu patyen tayo ani Jesus na tay ket nagungar. Kastamet ti Diyos iyag nanto dagiti naturog ken Jesus nga ikuyog ken kuana. Tadaytoy iti bagami kada kayo. Babaen iti sao itapo. Adatayo asinibiyag. Datayo nga agbati agingga iti yaay iti apo. Saan tayto nga unaan dagiti naturugan. Tati apo matlaeng agapunto sa dilangit abuyugen iti ariwawa ti timak dagiti trumpeta ti arkanghel Dios. Ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. Kalpasan na datayo asibibiyag. Datayo amamati. Maitayab tayo. Maikuyog kadakwada. Kadagiti ululet. Asumabet iti apo iti tangatang. Ket iti kasta kan kanayon nga kadwa adatay to iti apo. Ngarod pangliwliwayo iti maysa ken maysa. Daytoy asak. Anyan nga nagpintas nga buyag. Adu digiti naturugen. Oh, there are so many saints that are now resting in their graves. Kikunanan ni Pablo, dayjay ni Apo Jesus, adanto digiti saan anatay, adanto digiti sibibiyag. Agunin to di trumpeta, agriing dagiti maturo. Mabalbaliwan to digiti natay, mabalbaliwan to digiti sibibiyag asa santos asangkutan ni Apo Jesus. Ket agkukuyog kayto kunana ni Pablo nga sumabet iti apo ijay tangata. Ellen White in lawlawag na dayto kapsa. The coming of the Lord has been in all ages the hope of his true followers. The Savior's parting promise upon Olivet that he would come again, lighted up the future of the disciples, filling their hearts with joy and hope. That sorrow could not quench nor trials dim. Amid suffering and persecution, the appearing of the great God and our Savior Jesus Christ was the blessed hope. Anya dito dadalin to motivated by hope. Umay ti rigat, umay ti persecution, umay iti anyaman, ited iti kapuso. Nga magyaman tayo, agbalin kuma nga dayjay paset tayo kuna nakapsat. Their hopes never dimmed. Dadayjay karini ako Jesus. Amo yung dadalin tayo ket. It is the prophecy. Takila para Diyos. Nawalain tayo kabsat digijay nga napaspasama. Narami din. What the Bible tells us is narami din. Idi ada kami di malasin idi Sabado. Inkuyog mi kabsat iti maysa nga graduating theology student in Northern Luzon Adventist College ni Brother Norley John Turquesa. Nga inawat na, he accepted the call to be the church pastor of Malasin Church.
Idi napang kami, siyempre imbaga ni Brother Norlin, barok siya iti speaker, siya iti agisuro iti lesson. I asked them, digiti kakapsa, sino ka na kayo iti kayat yu nga makiside kaday na apa? Amo yung handa kayo. Everybody loves a winner. And in the great controversy, the winner is Christ. Kadigijay nga karkarina, iso itinangitid itinamnama. Kadigijay panangaramid tayo, kadigijay nga obligasyon tayo. Gapu ta inted na dayjay anamnama. Isu kuma iti mangted kada tayo. Dayjay tarigagay nga makipaset iti trabaho ni Apo Diyos. Pantay ti maudi nga paset iti lesson tayo, Rosar. What is your advantage? What is my advantage? Our advantage is makipaset tayo. Ulit ka, Rosar. Our advantage is makipaset tayo. Tatikunanan ni Apo Jesus di Mateo 24:13 ken 14. Ngem dagiti agtalin ed agingga iti panungpalan maisalakan to. Ulitin na, winuulitek jen baga ni Apo Jesus. Ngem dagiti agtalin ed agingga iti panungpalan maisalakan to. No tikunanan ni Pablo agtarayak ni Pablo inyarig na nga the Christian life is a race. Kuna nakikitaek iti kuna looking for the prize. Anyaman kakapsat iwaksi tayo digiti dadagsen. Digiti lapad nga agbaligi tayo ikaten tayo. Iti maysa nga inbaga ni Apo Diyos nga aramiden digit agbalegi. Versikulo 14, tuloy iti nga basahin. Kada ito nga ebanghelyo ti pagarian, maikasabanto iti amin alubong, tapnumang paneknek kadigiti so amin na nasyon, ket iti kasta, umayton iti panungpalan. Digiteng agbalegi, isuda digiteng makipapaset, kada di Great Commission. Sabay nga napan ni Apo Jesus imbagana kadigiti adalan. In kayo, go ye therefore. Isuro yu ti ayat ni Diyos. Dapat, intun no maawatan na, kas kanyam at kas kanyam, maadaan tayo, maadaan damay, dayjay anang. When they have that hope, when we have that hope, anyaman ti dumtay, ti panagbiag, ti may isang Kristiyan, may isang nabaligi, tanangabak tayo, babaen ken Kristo, na manupod. We sing in church, we have this hope. Anya day dyan nga excuse me. Dayjay, yaay, yakas. Tulungan na ka ni Apo Diyos. Tulungan na ka ni Apo Diyos. Nadigijay pa nagbiag, digiti imun una katatayo ka, anak ni Apo Diyos. Dayjay nga namnama, isuti ng buyo. Let us be motivated by it. To live a conqueror's life. To work for God with agkararag tayo. Natay tayo mo Diyos, hindi yaman kami.
Yaman kami kaday ito nga naman, tulungan na kami ng Diyos. Tulungan na kami nga makipaset ito trabaho. Daday ito nga ruti kayat mo, Diyos. Itid mo day kami naman. Tulungan di kitik pagsa. Itinagan na po ng Jesus. Amen. Thank you for sharing. Gana no may ngalawas man. Ni ako Diyos ay ay